A amser gathon ni geni, mae'n 2 pound o bwysau o ni, pan ni. Gathon ni geni yn July, yn September o'n i fod, a o'n i'n hospital am... Ysyn ni'n 5 pound, o'n i fod aros yn hospital, ysyn ni'n 5 pound gen cael o gytre. A, wan i gael hwyl yr ysgol ydo. Do, a pan o'n i'n ysgol gynradd, o'n nhw'n trio reit, oce. Achos o mam yn ofnadwy am wisgo ni'n union y fath. Oedden nhw'n dweud, tasyn ni'n gallu gwisgo rhywbeth o wahanol. Oedden, beth sy'n ni'n gwneud, oedd newid drosodd amser chwarae, a fydden ni'n mynd yn dol, a athrawon yn mynd yn... Ond nhw'n drysu lan. Oedd, a wedyn o'n cael bathodyn, ond o'n i swapio hwnnw, a wedyn o'n eisiau rhaid... Gwahanol riban yn y bach. Na, ond o'n byd yn gweithio, achos o'n i wedi gallu ffidio ffordd o dwylla a newid. Eto, jyst er mwyn neud diwrnod ysgol bach mwy difyr. Pam o'n i fach, o'n i'n dwy o'n i'n warid ei gilydd. Bob tro, oedd Gaenor yn warid y fi a i warid y fi. Achos oedd ddim uniform dan i'r ysgol amser fel mae fe nawr. O'n i'n mynd yn pinni ffosbach coch a jumpers ysbach nefi. A riban yn ein gwelltu ni. Pam o'n i'n mynd yn hun i'r ysgol uwchradd, Dwgs, os o'na, o'n nhw wedi trio gwahanu ni a rhaid ni mewn gwersi gwahanol, ond os o'na rhyw hogyn, oedd Alwena yn ffansian yr wers o'n i yn, wel, o'n i'n newid drosodd a mynd i wers yna. Ac oedd yr athrawon ddim callach. Yn callach. Ond o'n i mewn set gwahanol unod, ac oedd o'n i'n cael rhyw swap reit aml. Oedd? A'r gorau oedd pan mae'n rhaid i fynd cariad cyntaf, be oedd o'n debyg i fynd allan, be oedd neis, sws a bod peth fel yna. A mae'n dweud, o, gei di fynd fori, wel, beth o'n debyg. So, off a fi wan. Ac oedd o ddwy'n yn ei ffansi yma, oedd o'n credur. A dyma fi'n dweud, sut ma'n neud gwahaniaeth rhwntha chi? A fi'n dweud, o, mae gyda fi, mae'n geni ar y mraich. Nes i rioed fadde hi am hynny. So nes i gael cariad. Fy'n ni gariad ar un i rioed rannu. Ia, do, ond o'n i gael hwyl, oedd o'n dod yn handi weithiau, cos pan oedd ni'n ysgol uwchradd eto, ti'n cofio? A dyna gyda fi ddau gariad yn anffodus, gyda fi un oedd ni'n gweld yn yr ysgol a llall o'n i'n gweld ar ben wythnos. Ac yn anffodus, ar y disil mae'r ddau nhw'n cerdded i fyny'r lôn. Yr un adeg i'r tŷ, a mae fi'n deud wrth o Leri, dos i lawr, grisiau rei sydyn a deud bod fi madra, a mae'n deud, yn amlwg o hi ddim yn ffrindio fe fi diwrnod yna, ddim bach o flin. A mae'n dweud, na, dwi'n mynd i neud ti, dwi'n mynd i neud ti, na, gei di neud. A mae'n dweud, wanwl, so be nes i dyma'r hogyn, hwnna ni weld yn ystod yn yr wythnos yn yr ysgol. A mae'n mynd i lawr a mae'n dod i drws, a mae'n dweud, sori, di Alwena ddim i fewn ar y funud, ac Alwena oedd yna yn dweud sy'n ac oedd o'n callach off a fod, dyma'r llall yn dod i fewn, ac yn yma, ffiw! Mae hynna'n iawn. O, hynna'n mor ffynnu'n dweud. O, neis i bod yn ei feilliad. Ni'n lle mynd i wneud fel ydyn ni moyn a ni'n gofyn beth mae hi'n gwisgo a mae hi'n gofyn beth i fi'n gwisgo. A ni'n gwisgo'r un beth wedi ni bob tro. Oedd y ddwy na ni'n cael gwisgo'r y fath yn doedd. O'n i'n teimlo reit... Anifyr oedd, achos mae'n anodd cael yr identity na o fod yn unigolyn yn teimlo drwy'r plentyndod a deud y gwir bod ni'n uned yn hytrach na dwy unigolyn a deud y gwir. Enw fi Disac, dwi'n 19 oed a dwi'n un o efeilliad. Mae gen Morgan cerebral palsy, so dwi'n meddwl bod o'n holl o wahanol i fi. So, oedd wedi cael effaith arna chdi'n doedd, a dwi'n meddwl nes di wneud dewisiadau pynciau ysgol yn reit wahanol i Morgan, mwyn bod chdi yn cael Bob ben hyn. Dy adnabod fatha Isaac a ddim fatha brawd i Morgan sydd yn y Gadair Olwyn. Do, ni'n mynd nawr yn November fan i Turkey yn Tinsel. Ni'n joio beth fel achod. Ni'n joio fe. A ni'n joio mynd i shows a bethau. Ni wedi bod lot o shows yn Caerdydd, ond sy'n ni wedi bod nawr o spel. O'n i'n mynd i'r, beth yma, Millennium, sy'n ni wedi bod lot yn shows fan ni. Ni'n joio. A ni'n mynd i cael bwyd wedyn ni yn yr Italian restaurant ar y bai. Pam es i Coleg Glanau Dydryn, rwy'n o Ysgol Bryn Hyfryd yna.
mond un person ac o hi mewn fi a Morgan yr un person drwy'r ysgol. Hi mewn Morgan yn mewn gadair yn 1 munud a bod o'n gallu cerdded munud arall. Ddim di dall fod dda iawn yn ysgol. Byddwn ni'n gweld Lion King. Lion King do, a beth oedd yr arall? Spice Girls. Do. A nes i ddeud wrth y Claire, reit, oce, dwi'n disgwyl. A reit excited. Dydy ddim, sgynna ni ddim plans o gwbl i ddechrau teulu yn bendant. Ac o ti'n edrych ymlaen i gael bach o bractis i fod yn anti a bob dim felly. Mewn rhyw chydig bach wedyn, mi o hi'n feichiog. A wedyn, dyna oeddech chdi, wel... Cael sioc. Sioc yn amlwg. Wedyn, o'n i'n cael gwesni diwedd mis Awst ac o'ch di fod i gael Gareth yn mis Hydref. Ydyn peth nesaf nes i fynd a codi'r rhaid i fynd i gwely nos a peth nesaf oedd y nŵr i di mynd i torri. Ac 6 awr wedyn ar ei Gareth gael ei enni. Anfantais o fod ydi gorfod rhannu pob peth. Dyn ni'n rhannu stafell ddim mwy, dyn ni'n rhannu stafell am dipyn dweud. A presantau Dolig neu rhywun wastad yn prynu beth i ni rannu. Yna'n mynd â nerfo fi gymaint. So chi'n mynd neud os ni ddim yn y feilliad. A cael yr union un pethau. A cael un cerdyn penblwydd. Penblwydd, ie. Isaac a Morgan. Just achos o'n eisiau safio 50p ar y cerdyn. Ie. Cofio mynd i gair i siop ac o'n i'n mynd lot efo mam yn dod i brynu dillad ac ati. A dwi'n cofio rwan bod yn hwyr i gyfarfod ydyn o'n i yn y siop wan ac o'n i'n rhedeg i lawr ac oedd Eleri di mynd i drio dillad arnodd ac oedd o'n i'n meddwl, come on wan, dyn ni'n hwyr, so o'n i'n rhedeg ac o'n edrych mawr seis llawn yn da a dwi'n meddwl weifio na fi fy hun o'n i di wneud cymeriad oedd o'n i di anghofio'n union be oedd o'n i'n wisgo ac o'n i di anghofio be oedd Eleri'n wisgo ac o'n i'n mynd fel da oedd o'n i teimlo real ffwl. Dwi wedi gwneud hynna pan ti allan a ti'n drych mawr yn da a meddwl, mae'n fanna. Na, fi di. Dwi siarad efo fi'n hun eto.